Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ытларах дезинфекци ирттермелле. Районсемпе хуласене ятарлӑ шӗвексем туянма укҫа-тенкӗ парӗҫ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутайӗнче коронавируспа чирлисен йышӗ ӳснӗ. Районта пурӑнакансем патне ытти регионтан тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем чылайӑн килнипе сӑлтавлаҫҫӗ ҫакна. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Чӑваш Ен историне паллӑ ҫынсене сӑнланӑ картинӑсем каласа параҫҫӗ. Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Паян республикӑра 79 ҫын коронавируспа чирлине палӑртнӑ. Пурӗ 3725 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Сывалнисен йышӗ 1829. Шел, ҫак мур 18 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе оперативлӑ штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗсем кашни эрнере районсене тухаҫҫӗ. Хальхинче правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов Хӗрлӗ Чутайра пулчӗҫ. Район кӑшӑллӑ вирус енӗпе хӗрлӗ зонӑра. Районта 110 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Вӗсемпе 202 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 46-шӗ ачасем. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисен шучӗ ӳсни ҫу уйӑхӗн уявӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ун чухне районта пурӑнакансем патне ытти регионсенчен тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем чылайӑн килнӗ. Пандеми пуҫланнӑ вӑхӑтра районта пӗрер-икшер ҫын чирленӗ пулсан, ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен теҫетки-теҫеткипех чирлеме пуҫланӑ. Ӗҫлӗ ушкӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем сахал мар палӑртрӗ. Лавккана, автобуссене ҫынсем хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗреҫҫӗ. Ытти регионсенчен килсен килте лармаҫҫӗ. Чылайӑшӗ йӗркене пӑснӑшӑн явап тыттарма пултарнине те пӗлмест иккен. Мобильлӗ ушкӑн пайташӗсем асӑрхаттарсан та хӑлхана чикмеҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем пулсан ҫеҫ чарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем урамра кӑна мар, администраци ҫуртӗнче те. Шупашкартан килнӗ ӗҫ ушкӑнӗнчи ҫынсен ӳт температурине никам та виҫмерӗ. Аллисене те ятарлӑ шӗвекпе дезинфекци тума сӗнмерӗ. Палӑртмалла, чирлекенсенчен 11-шӗ администраци ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Районти прокуратура ӗҫченӗсен сӑмахӗсем тӑрӑх, пӗри тата хӑй чирлине пӗлсех ӗҫе ҫӳренӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, чарӑну вырӑнӗсене дезинфекцилессине вара районта лайӑх йӗркеленӗ. Хӗрлӗ Чутайри тепӗр ҫивӗч ыйту – Республика кунне хатӗрленесси. Аса илтеретпӗр, Хӗрлӗ Чутай районӗнче Шупашкарпа пӗрле Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсем иртмелле. Ҫак сӑлтавпа халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртме республика хыснинчен 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку нухратпа Ҫӗнтерӳ паркне илемлетеҫҫӗ, асӑну лапамне ҫӗнетеҫҫӗ. Кану вырӑнӗ самаях улшӑнмалла. Кунта катаччисем, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсем, скейтпа ярӑнмалли вырӑн йӗркелӗҫ. Чӑнах та ҫак парк, ҫак объект Чутай ҫыннисемшӗн вӑл питӗ вырӑнлӑ объект, вӑл питӗ пысӑк парне пирӗн Чутай ҫыннисемшӗн правительство Чӑваш правительстви енчен илсессӗн. Эпӗ питӗ шанатӑп, ҫак вырӑн вӑл район ҫыннисемшӗн кӑна мар, пирӗн хӑнасемшӗн те юратнӑ канмалли вырӑн пулӗ. Ӗҫсем кунта хӗрӳ пыраҫҫӗ. Палӑртнин 60 процентне вӗҫленӗ. Халӗ брусчатка хураҫҫӗ, фонтан вырнаҫтараҫҫӗ. Подрядчик республика кунне пӗтӗм ӗҫе вӗҫлеме шантарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Николай Скворцов. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май халӗ медицина ӗҫченӗсен ытти чухнехинчен хастартарах ӗҫлеме тивет. Хӑш-пӗр сыватмӑшра вара хушма алсем те чӑрмантармаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра тухтӑрсене чир-чӗрпе кӗрешме ӗнерхи студентсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тӗп хулари иккӗмӗш больница коронавируспа чирлисене йышӑнма пуҫланӑ. Кун каҫа медицина ӗҫченӗсен вуншар пациента тимлӗх уйӑрмалла, пӳлӗмсене дезинфекцилемелле, тирпейлемелле. Паян кунта ҫитмӗле яхӑн пулас медсестра ӗҫлеме, чир-чӗрпе кӗрешӗве хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Медицина колледжӗн студенчӗсене ятарлӑ хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Студентсем пурте хӑй ирӗкӗпе чир-чӗр алхасакан пайра ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Кашниех пациентсене усӑ кӳрес, пулӑшас тӗллевлӗ. Пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтрах сыватмӑшра ӗҫлени вӗсен тавракурӑмне анлӑлатать, лару-тӑрӑва тӗпрен ӑнланма, малалла хӑйсен профессийӗ енӗпе аталанма май парать. Коронавирус чирӗпе аптракансен йышӗ республикӑра чакмасть-ха. Малашне те сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Оперативлӑ штаб кӑтартусене тишкернӗ хыҫҫӑн ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулни хушма укҫа-тенкӗ уйӑрма хистет. Управляющи компанисем кил-ҫурт таврашне, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене дезинфекцилеме ятарлӑ шӗвексем туянса ҫитереймеҫҫӗ. Районсенче вара укҫа-тенкӗ енӗпе лару-тӑру тата та кӑткӑсрах. Ҫавна май дезинфекци хатӗрӗсене туянма муниципалитетсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрмалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Кӑшӑллӑ вирус вӑй илсе пыракан районсем. Етӗрне районне дезинфекци ӗҫӗсене ирттерме 500 000 тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Халӗ ытти районсене те хушма пулӑшу ҫитӗ. Ҫак чирпе кӗрешме сыватмӑшсенче 1613 койка вырӑн уйӑрнӑ. Чир ҫаклатнисенчен 28 ҫын йывӑр аптӑрать. Вӗсем паянхи кун ӳпкине вӗртермелли аппаратпа сывлаҫҫӗ, палӑртрӗ канашлура сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Чир-чӗрпе кӗрешме эмелсем, кирлӗ хатӗрсем ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусем халӑх хуҫалӑхне аталантарассипе те, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫӗпе те ҫыхӑннӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса канашлӑва видеокӗпер мелӗпе ирттерчӗ. Республика кунӗ кӑҫал икӗ тапхӑрпа иртӗ. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ хӑш-пӗр ӗҫсем яланхиллех ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пулӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче вара Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗнче уяв малалла тӑсӑлӗ. Ун чухне хӑнасене йышӑнма та, пысӑк йышпа пухӑнса савӑнма та май пулӗ. Палӑртнӑ вӑхӑта уяв лапамӗсене хатӗрлесе ҫитермелле, ял-хулана тирпей-илем кӗртмелле. Республика кунӗн тӗп вырӑнӗсем кӑҫал Шупашкарпа Хӗрлӗ Чутай пулнине шута илсе вӗсене хӑтлӑх кӗртме хыснаран хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Кашнине 25-шер миллион тенкӗ. Правительство шайӗнче нухрата усӑ курас йӗркене ҫирӗплетрӗҫ. Халӑха спортпа туслашма ҫӗнӗ майсем туса парас ыйту та пулчӗ паянхи кун йӗркинче. Сӑмах тӑватӑ объект пирки пырать. Элӗкре кӑҫал бассейн тумалла. Сӗнтӗрвӑрри хулипе Пӑрачкавра уҫӑ стадионсем. Тӗп хулари «Энерги» стадионӑн футбол уйне вара тӗпрен ҫӗнетмелле. Ялсемпе хуласем хамӑршӑн кӑна мар, килен-каяншӑн та хитре те илӗртӳллӗ пулмалла. Туризма аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тишкернӗ май Олег Николаев ҫут ҫанталӑк палӑкӗсемпе парксем пирки те аса илчӗ. Экологи туризмӗн пуласлӑхӗ пысӑк. Ӑна йӗркеленӗ май вӑрмансемпе ытти вырӑнсене тасарах тӑвӑпӑр, пушарпа ытти хӑрушлӑхран сыхлӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Правительство халӑха тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ памалли программӑна улшӑнусем кӗртет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама малтанласа палӑртнинчен 1 миллиард тенке яхӑн ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла вара сывлӑх сыхлав тытӑмне яракан нухрат 5% ӳсет. Ҫакӑ ҫынсене тӳлевсӗр паракан эмелсен шутне пысӑклатма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра чылай ҫын ӗҫ вырӑнне ҫухатрӗ. Вӗсене патшалӑх вырӑн тупиччен пулӑшу парать. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫак йывӑр самантпа усӑ курса кӗсьене хулӑмлатма шухӑшланӑ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн ӗҫ ҫухатнисем чи пӗчӗк шалупа танлашакан пособи илеҫҫӗ. Ӑна валли вара ӗҫпе тивӗҫтерекен центра та каймалла мар, интернет урлӑ заявлени пама май пур. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫ тупсан кун пирки пӗлтермелле. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫакна тума васкаман. Кӑҫалхи кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче Чӑваш Республикин халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӗҫсӗрри пирки ултавлӑ майпа тӑратнӑ 39 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Саккунсӑр майпа илнӗ бюджет укҫи-тенкин калӑпӑшӗ ӗҫсӗррисене паракан пособисем евӗр 248 600 тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсенчен хальхи вӑхӑтра 197 500 тенкӗне бюджета тавӑрнӑ. Ытти укҫа-тенкӗне шыраса илес ӗҫ малаллах пырать. Предприяти, организацисем ӗҫченсемшӗн пенси фондне укҫа хывса параҫҫӗ. Ҫапла майпа пирӗн пенси йӗркеленет. Ҫак хисепсем тӑрӑх ӗҫсӗррисем шалу илсе тӑнине пӗлнӗ те. Суя мелпе пулӑшу илнӗ ҫынсене административлӑ е уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Республика ларӑмӗ Алексей Зотиков, Павел Ритков. Ҫак эрнерен районсем хушшинче автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Коронавируса пула вӗсен пӗр вӑхӑт ҫӳреме чарнӑччӗ. Ҫуркуннепе ҫулла вара автобуссемпе усӑ куракансен йышӗ яланах ӳсет. Эппин, инкексен шучӗ те нумайланма пултарать. Вӗсене чакарас тӗллевпе ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ тата транспорт министерстви рейдсем ирттереҫҫӗ. Автобуссен юсавлӑхне, халӑха турттарма ирӗк пуррине тата коронавирусран сыхланмалли йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те, кирек епле ҫанталӑкра та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫул ҫинче тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем ятарлӑ йӗркене пӑхӑнни ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне асӑрхануллӑ пулни пурнӑҫа та ҫӑлса хӑварма пултарать. Пассажирсем шӑпах та хӑйсен пурнӑҫне, сыхлӑхне автобус водительне шанса параҫҫӗ-ҫке. Автобуссене тӗрӗслетпӗр, таксисене тӗрӗслетпӗр. Вӗсен ирхине врач тухнине, ирхине механика тухнине тӗрӗслетпӗр, технический. Исправно техникӑна мӗнле выпускать тунине тӗрӗслетпӗр. Кирлӗ документсене тӗрӗсленисӗр пуҫне ятарлӑ приборсем вара автобуссен ҫитменлӗхӗсене палӑртма пулӑшаҫҫӗ те. Канаш тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ рейд ҫитменлӗхсем чылай пулнине палӑртать. Питӗ нумай технический неисправностсем автобуссем ҫинче водительсем допускать тӑваҫҫӗ. Технический неисправность колесосем, урӑх резинӑсем пӗр осьсинче лартаҫҫӗ, урӑх резинӑсене лартаҫҫӗ. Ременьсем ҫыхмаҫ, водительсем, пассажирсем те ременьсем ҫыхмаҫ. Ҫавӑн пек. Алӑксем уҫӑлмаҫ, запасной выходсем уҫӑлмаҫ, вӗсем уҫӑлмалла вӗсем. Экстремальной ситуацисенче вӗсем алӑксем, запасной выходсем уҫӑлмалла. Вот ҫавӑн пек нарушенисем допускать тӑваҫ пирӗн водительсем. Кӗске вӑхӑтрах ҫул ҫӳрев инспекторӗсем 9 протокол ҫырчӗҫ. Транспорт министерствин ӗҫченӗсем вара коронавируса хирӗҫ йышӑннӑ йӗркене мӗнле пӑхӑннине хак пачӗҫ. Шел те, ку енӗпе те ҫитменлӗхсемсӗр мар. Хӑш-пӗр пассажирӑн маска ҫук, теприсем автобуссене вырӑн сиктерсе мар, кашни сак ҫинех ҫынсене лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Юрий Марков. Ачасен кану тапхӑрӗ инкексӗр ирттӗр тесен хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа та аслисен ҫӗршывра кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта шӑпӑрлансене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисемпе, социаллӑ ӗҫченсемпе иртнӗ видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Кану тапхӑрӗ ачасен, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн асӗнче ырӑ аса илӳсем ҫеҫ хӑвартӑр тесен вӗсем хӑрушсӑр, инкек-синкексӗр иртмелле. Ҫак тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Калӑпӑш Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ «Хӑрушсӑрлӑ кану кунӗсем» акци пуҫарнӑ. Ҫак мероприятисем хушшинче профилактика кунӗсем. Ҫак кунсенче ачасене тепӗр хут хӑйсен сывлӑхӗсене упрасси ҫинчен аса илтерӗҫ тата юханшывсем хӗрринче, ҫулсем ҫинче мӗнле хӑйсене тытмаллине каласа парӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе тата ачасемпе ҫитес эрнере татах хӑрушсӑрлӑх пирки онлайн-собранийӗнче калаҫӑпӑр. Ҫуллахи тапхӑрта ача-пӑча синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавна май пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ канашлура. Паянхи кун 650 ҫамрӑк тата 280 ҫемье профилактика сӑнавӗнче шутра тӑрать. Ҫул ҫитмен ачасене тимлекен инспекци ӗҫченӗсем вӗсемпе ятарлӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫакнашкал рейдсемпе тӗлпулусем тата та тӑтӑшрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем асӑрхарӗҫ пуль ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра хула урамӗсенче унта та кунта картинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ку уйӑхра Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Николай Карачарсков, Праски Витти, Владимир Агеев, Андриян Николаев тата ытти те. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Чӑваш Ен историне паллӑ ҫынсене сӑнланӑ картинӑсем каласа параҫҫӗ. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллашма пултарать. Картинӑсене кирлӗ формата куҫарнӑ. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ техникӑпа пичетленӗ. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем. Хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Проектпа ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ырӑ пуҫару хула урамӗсене илемлетнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн ячӗсене халӑх асӗнче упрама та пулӑшӗ. Кашни картина ҫумӗнче ӑнлантарса пани пур. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.